Kita lagi berpetualang malam-malam. Kita lagi jalan malam. Sama Mbah Sobur. Baliknya mau bisa nanjak bro. Hah? Baliknya leur. Tuh tinggal ngelompang leur. Aduh. Kesana. Cuaca cukup poek. Gop, uyuh aja, gopar hirup dia. Perjalanan malam guys. Lagi jalan-jalan ke perkampungan. Oh, baik sekali. Kita bareng Mbah Sobur, sang petualang. Bukan sangat cukup poek, ini poek pisan. Kita mulai ada kehidupan di depan, sudah mulai ada lampu dekat perkampungan masyarakat. Bisa bermenjol. Kita mulai sampai di perkampungan warga. Perjalanan lumayan cukup melelahkan. Gelap. Kayak kene ngan nyapa jalan. Aduh.